ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯚꯛꯇꯔꯥꯖ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ?" ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯂꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯝꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯈꯪꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯤꯄꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯟꯃꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄ ꯀꯔꯃꯒꯤ ꯐꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯀꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯍꯧꯅꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯟ ꯑꯔꯤꯡ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯇꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯝꯈꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯅꯕ ꯊꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯄꯟꯁꯤ ꯊꯥꯖꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯌꯥ ꯃꯤꯔꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯪꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯎꯅꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦꯗꯣ꯫
Isana awaba kaya mayoknaribadu ipana urabasu asibagi thawainadi karisu tawjaba ngamdabana ipagi thamoy asi awabagi sarukta oiduna lairibani. Nangi thamoyna napana mai khoibu uningbadagi sangsargi wabu thawoidana laining thabu unajaduna aikoi anibu unajaba phangledo. Aduna ibungo sangsar haibasi yamna lui aikoi anigi thawaibu puriba hakchang polangsing adu mai thakrabana amuk hana hingatpa haibadudi oiba yararoi. Laining thawna takpiribadu achumbani. Aduna nabai shambangi athangbu matam punamakta induna afaba thabak kaya sangsara toromu haina sinarakhi. Adugi matungda mamagi murti saya mirenbu ujaraglabada angangdu hingna hina kabladuna mamagi makhong koladuna kablagli. Mama aduna sumasabu konbiraduna nong khongbagum kablagli. Imagi bungo nungsiba nahakpu taibang sangsara duda natomta angang nawa oiban hangna matau karam tawna hingadoribano. Sai mangada ngairiba isana thongba thakpasu haitribana hakna karam tawraga sana thaknaba langgadoribano. Nama ayaksu mapugi thawdal oiraduna asi lambida chatpa taraklabada isagi khanbada thamoise puba ngamdana ikhong asi thangtokpa ngamdana lairabada jomgi akanba yathangna imabu puduna chatlaba matamda imagi thawaisina isabu hana hana yengjaraga ningba kairaba thamoina ningamdana jomgi saba yawidu. Mapugi akanba yathangna jomgi saba yawrabasu isabu ningsingbadi tokti. Aina kapsabagi khonjelda lairamliba punamakki mitta pi tanakhi. Masabu senjat koladuna nong khongmagum kaplagli. Masa angangna mamabu thadu u yadrabada Jomrajna hairakhi. Ibungo namana pa ani sidi taibang mi oina amuk halakpadi yararoi. Aduna jiba magi morti puduna taibangda makhoi anigi thawaipu amu hana tharagi. Aina piriba jiba anidubu nahangna napa namani khanduna luna chana tawjau hairakhi. Angang adu mapungning nungsina kaplagi. Angana kapagi khonjal taraga sembang laba mathwai yamna nungai khidri. Jomrajna sembang yengladuna hairakhi. Pandit aina hairibasida nangna yabiro asi thong thabiro. Jomrajki wahaidu taraga sembangna hairakhi. Lairing thawi bungo angang asidi hojik mathanta leibani. Mahakna sak thongduna chabagi haiba matamsu natti. Mahaki maramdasu lairing thawi bungona wakal khara khanbi batai. Matau karamta mahakna thong thaktuna sagadagi. Sembangi wadu taraga Jomrajna wakal tawraga chumi nang hairibadu phare. Aina angang oirabasu mahagasi sei taramanga suraba migum mapangal mathauna laiba haisingba oirasanu aina bor pirabani. Jomrajki wahaidu taraga sembangna angang adubu yengladuna hairakhi. Ibungo haujikti ima pabungbu amu hana mioi pok oina hingbadi yararoi. Aduna ima pabunggi thawai aduna lam khunu oina higalhanduna taibangda amu hana ujabadi phanglagani hairi. Aduna isian ibaina ima pabunggi thawai na wanba lam khunu oina purasi hairakhi. Angang adusu punamaki wa taraduna phare ibaina haibi yajarage hairakhi. Maduda Jomrajna peladuna angang adugi mama mapa ni gi thawai merena dubu ngasidagidi nakhoi animak amuk hana taibangda lam khunu oina onduna nasagi matung induna nakhoi anigi kanglup jat puthokluro. Nakhoi di taibang miyoibana sadabo oirasunu. Taibangna lam khunu di taibang miyoibagi thawaina olakpani haiba khangjasunu. Nakhoina pungning nungsina khongbadu taibangna taraga mapungning nungsiba phawsanu. Taibangi saijan sayada sumang thelonda nakhoina khonglaga taibang miyoibasingna ising khara putoktuna nakhoigi damak haidoklabadi taibangi awana kokpiramu. Aduga lamdam asigi aruba lairongi saida jalana hakpu saithaduna sakpa isaina nungsiba isai oirasunu. Nakhoigi jana prithibida mutriba phawba mama mapa matu macha kaina khibagi
amuk hana taibangda langolakpani haibasi kaudaba oirasanu nakoina wasagi phaira thakta puning nungsina khongba taraga sena khaina oikraba kanagi thamoida puning nungsiba phauduna mamittagi pirang sinthaba oirasanu nakoi anidi sirubagi thawaina onkhibana nasagi imungdadi sangluraganu mapana tongana layuko borasi piraga Jomraj ibungona sembang laba yengladuna hairakhi pandit haujikti asiba singi thong asi thabiro nakhoisu khunu ani sigaloinana nasen nabai su hankro Jomraj ki wadu targa sembang laba duna ising thingliba masadu lokthok saraga masani du lonaraduna asi ningthauda khurum jarakhi he bungo asiba gi ningthau oibiduna dharma gi mapu oibiriba ibungo gi khoya khada nanai tolaba isiani baina hairuidaba haikhiba ngangloidaba ngangkhiba punamak atonba mapok tu pokpani khanbiduna nanai aikhoibu ngakpiu khurumjakhi Syambangi bhakti da Jomraj na penbiraduna se nahakina nanem naku oiba angang asigina mama mapa oiriba jiba ni asi lam kunu oina pirabani na khoiga loina na taibang da samina khro haiduna angang gi mama mapa gi thawaidu lam kunu olanduna pibirakhi Syambang na pan thingbadu hek hangdokpaga laijai singdu kha pangna kanna sianthabada asiba singi hi singduda tongliba asibagi thawai singaduna kapla duna taukhanakhi makoina ahanbada Syambangna pan thingduna asibagi ningthaubu kaukhatuna asiba hingalangani khanjaduna mathwai yamna nungaijarambani adubu angangi mapa mama ani da hingalanduna kunu olanduna salan khibadu uraga asiba mayamdu mathwai nungaituna kaptuna asilebakta chatkhi Jomraj na Syambang amasung angang adubu nungsina kripa pibiramlaga mangthokre masen mabai masi kaloinana lam kunu ani du kaloinana angang adugi mayumda tunglarabada Syambang mabaina angang adubu yenglaga hairakhi ibungo nahangna imung sangduna mai hogalu aduga ima pabungdi imung sangba yadabana yumgi nongpok thangbada horiba upana chauba sida leirasinu nahangna mai putoktuna mai oglasi aduga pabung imagi siengi sing putoktuna khangen phamda thau mabai Syambang na siliba punamak angang aduna taujaraduna mama mapa oiba kunuda khurumjaraduna makhoi laifamdi ujawadudu oibiro haijarakhi mase mabai ani busu angang na khurumjaraduna haijarakhi ibai sena na sena ibu thadoktuna amuk satpi kharganu hairaga angang adu kapsarai angang adugi matau yenglaga Syambang aniduna mamitigi mapi taraga hairakhi nahana karigi singnaribano nabai nase aikoi anisu nahaki nateng khara pangba ngamnaba haiduna matam khara isienbu thadoktuna chatlubani matung asidadi amu hana nangbu thadoktuna chatlaroi hairaga Syambang laba mom anidu angang adubu munna yengjaraga leikhi Jomraj ki bordagi nipa masa asi sei manga da ngairabasu sei tara manga surba migum mapangal mathauna leirami thabak tawba ngamjakhi Syambang laba momna hanagi makonda amu hana marum koktuna makoi hom nungaina lam khunu oliba mama mapa ani gi seba tawduna leikhi angang asigi mamingdi Syambang mase mabaina nungsina Jomraj pulaina ngami haiduna Bhaktaraj haina thole asumna makoi nungaina leirakpana angang asi seita ni pan suragle matam sida Syambang mase mabaina magi mau thina watana ba horle Syambang labana hairei ibe ma aikhogi sena sigi mau thibi ba matam oiragle karam malaibaki ningthaugi machanu pibu isengi mau oiba yaba leiribage haiba nangai sangduna thisi wadu tabada Syambang amomaduna haijarakhi ibonga ngasi hodok pirakpa sidi aidi pungning siamna penjare aina hana hodok sharuraga mapangi wada khanduna leibanu pini haibirakadra khanjaduna leijaribani aina khanjabada aikhoina lairabanina ningthaugi masa hairubada pibirakadabu mandi aidi pungning siamna nungsijakre ima pabungsu lam kunu kobi sela oiduna leikre aduga
mache mabai oiriba akhoi ani su chakla gi jata poluduna ipwagini haiduna pamom tingbasu ngamjadi aigi leibaga sidi kayam thina tambiram khrabano hairaga heng kapcharakhi Siambang amongi wadu taraga siambang labana mapuning nungsina hairakhi Ibema aikoi ani asi ganga toren gi torbanda nang ai isinjak thibada thengnaduna nang ai thamoi masak khangnaduna yum panminarakkhibani nahangna yum asida kokhiba ningolni aduga aina ganga toren gi manakta tariba sitaram koba khungangda leiba kaishop koba brahman adugi imungda ima ipana kokpirakpani aikoi ani ganga toren torbanda isinjak thiringaida thengnaduna yum panminarakkhibani nahangna nangna koklakpa yum ima pabung anibu thadokpa ngamloi haiduna aina nangi natung induna yaung induna yum asida leiminaduna yumbu anibu ima pabungni khanduna leiminarakpani adubu ngasi nahangna isena sigi mau thibagi wafam haudok lubada aibu midok kum khanduna nahangna hana haudok kadabudu ipangi wa ngakta ngangi haina khankhigedra khanduna leirakpani haribadu kari wafamno aikoi anigidi makta ngairaba natra karigi nangna aigi migi khairibano siambang mapuro begi wafamdu tasaraga siambang amomna mapuning haraujana adudi bungo hauji aikoi ani karam toksi hairibano siambang labana aihak kaishop kauba brahmanaduna nongma mantra kaya thiduna mahigi leirik aruba kaya paduna simpha punaba honei madu aina angang oinai konda leiduna brahmana pariba mantra ge waising adu aina loina phajanduna leiribani aina nangi nokpa gi damak angama shakti puthokduna isen gi damak honagani nangna aibu atopugum khanduna nganglaganu maduda sembang amomduna mabungona warau kraboi khanduna haijarakhi ibungona aigi nungsijakraba ipabu asiki matik nungsibi haibasi khangjare ibungona asumna phagani haibudu tawbiu tolabana nai sini pwagidi ibungona haknatana kanasu leijadi sembang amongi watu taraga sembang labana khanki nupi oi bisingna magi pungminaba mabung mopwagi damak kaya da wajariba numit adudagi sembang laba masen ki karamba phaba rajkumari leiribagi haiduna koina paiduna thiba horaklei magna koina sum nongmagi masinjak thibu ina paiduna satpada asukpa bonamada hingsabani pamaga hingsabi nupi amaga leirami makoi anigi masanupi kumari amasu leirami masanupi asi masak matau yamna ningthijarami magna mapa mama anidu hingsabi oijarabasu nupi masa sidi hingsabi ki lamchat ka manaramdi makoina leiriba khangpok sangadusu tanan sit sengduna sumanga dusu matek ama teithok sengdoktuna lam teithoktuna ishwarbu puja tawbagi mong matau mali madu uraga sembang panditna hauriba usada tongduna makoigi mong matau lamchat sajat munna kupna nongmagi yengsilami lairiba hingsabagi masanupi asigi masada hingsabi oibagi mong matau amata uba phangdi aduda sembang laba pandina dhyan tawduna karamba mawno haiduna yenglaklei maduda makoina hingsaba onkhibagi maram punamak khangli makoi animak malaya parbat ki ningthau hemba amadi maharani ningkoi ngambi ibemani makoi anina matau karamna hingsabi onkhibagi haibadu sembangna khanglami mahana makhata namuk yenglakhi hemba kauba ningthau asina nongma mahaki nungsijarabi ningkoi ngambi maharani kaloinena singhasanda phamduna leiringaida rajrani animak mamit yengnaduna sangsargi nungaiba wakhal amada tauduna leiringaida shawan khraba muni sankadev raj sabada laklami magna ningthau tanaba he rajan aihak lagli haiduna laurakhi muni gi asawbagi khonjalo tabda ningthau rani animak wakhal amada tauduna leiringaida muni changla i haibasi khanghaudabadagi munina laurakpa tabada tumlubadagi mikap tholakpagum mamit khangsing singlakhi makoigi mamangda
ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯆꯔꯟꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦ ꯔꯥꯖꯟ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯒꯨꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯆꯔꯟ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯔꯥꯒ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯁꯥꯞ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯙꯔꯃ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯆꯅꯕ ꯕꯣꯔꯗꯤ ꯅꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯁꯥꯞ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯧ꯫ ꯅꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯌꯥ ꯄꯔꯕꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯐꯨꯕꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯨꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯅꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯁꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦ ꯔꯥꯖꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯩꯇꯨꯞꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯖꯤꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯥꯖꯠ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯍꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ-ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯔꯥꯈꯁ꯭ꯌ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯔꯥꯈꯁ꯭ꯌ ꯀꯨꯂꯗ ꯄꯣꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ
पामजबी ओइजरी ननायहाक हंदकी मपोक असिदी हिंसाबगी सगैदा युम पानगदबगी सरुक युम पांदना पुंसी लेंजकी इबुंगो नहांगना चानबिदुना मपोक लांगोन अमददी ननाय नुपीबु मियोय पोक्तो पुहनबिदुना इबुंगो नहाकी नाम सोंजबा ngamanbiu haina rakhasak kumariduna mapungning nungsina taibang sema mapugi maphamda hanna na haijaduna kapsakhi rakhasak kumari si kariguma matamda thabal pharaba hingda bonaduda thabalgi ingna tholakpa thajagi phajaba mangaldu uzaraga mathamoidu pothafam khangdana thamoi maisak puduna phajaba mangalbu yengjaraga miluda pirang tuina sinthasai asumna mapuni nungsina lenjaduna sauraglaba rakhasak kumari sigi sajat mong matawasi sembang labana urure matang aswaida wari sigi ani suba saruk loisinjari ahum suba sarukta mayamga punamuk thengna minarasi